Querido pueblo y gobierno venezolanos, los saludamos desde acá este sábado 5 de octubre de 2019, frente a la Embajada de Estados Unidos en la puerta de Brandenburgo. Estamos viviendo momentos difíciles en nuestra América Latina. Asesinatos de líderes progresistas y de izquierda en Argentina, Chile, Colombia, Honduras, México, Guatemala y Paraguay. Hoy debemos destacar la crisis en Ecuador y la crisis en Perú, países cuyos gobiernos reconocieron a Juan Guaidó como el presidente encargado de Venezuela en enero pasado, y que el Grupo de Lima, coordinado por Perú, para darle legitimidad regional a la estrategia de bloqueo internacional aplicado por la administración de Trump contra Venezuela, y quienes no han descartado la invasión violenta a Venezuela. Sehr verehrte venezolanische Bevölkerung, sehr verehrte Regierung Venezuelas, wir begrüßen Sie von hier aus am Samstag, den 5. Oktober 2019 vor der US-Botschaft am Brandenburger Tor in Berlin. Wir durchleben momentan schwierige Momente in unserem Lateinamerika. Morde an fortschrittlichen und linken Führern in Argentinien, Chile, Kolumbien, Honduras, Mexiko, Guatemala und Paraguay. Heute müssen wir die Krise in Ecuador und die Krise in Peru hervorheben. Länder, deren Regierungen Juan Guaidó im Januar letzten Jahres als sogenannten Interimspräsidenten Venezuelas anerkannt haben. Und dass die Lima-Gruppe, die von Peru koordiniert wird, um der internationalen Blockadestrategie der Trump-Regierung gegen Venezuela und diejenigen, die gewaltsame Invasion Venezuelas nicht ausgeschlossen haben, eine regionale Legitimität zu verleihen. Estos gobiernos que se dicen democráticos, pero que gobiernan para la banca internacional y las pequeñas élites de las sus burguesías nacionales, reprimen, matando y tratando de acallar al pueblo que se rebela. Diese Regierungen, die sich als demokratisch bezeichnen, aber für die internationalen Banken und die kleinen Eliten ihrer nationalen Bourgeoisien regieren, unterdrücken die Menschen, die rebellieren, und sie müssen sie zum Schweigen bringen. Miles de personas salieron a las calles de Ecuador tras el anuncio del 2 de octubre de nuevas reformas económicas por parte del presidente del país, Lenín Moreno, que incluye, entre otras, la eliminación del subsidio a los precios del diésel y la gasolina y recortes a los derechos laborales. Tausende von Menschen gingen auf die Straßen Ecuadors, nachdem der Präsident des Landes, Lenín Moreno, am 2. Oktober neue Wirtschaftsreformen angekündigt hatte, die unter anderem den Abbau von Subventionen für Diesel- und Benzinpreise und Kürzungen bei den Arbeitsrechten umfassen. Todas las disposiciones anunciadas por Morelos son parte del acuerdo alcanzado entre Ecuador y el Fondo Monetario Internacional
FMI, organismo con el que se alcanzó un pacto de financiamiento por más de 4.000 millones de dólares. Ante las protestas, Moreno respondió con represión y decretó el jueves 3 de octubre el estado de excepción, que por 60 días suspende las garantías individuales de los ecuatorianos, como son el derecho al libre tránsito y asociación, las que pueden ser prolongadas. Alle von Moreno angekündigten Bestimmungen sind Teil der Vereinbarung zwischen Ecuador und dem Internationalen Währungsfonds IWF, einer Organisation, mit der ein Finanzierungspakt von mehr als 4.000 Millionen Dollar abgeschlossen wurde. Auf die Proteste reagierte Moreno mit Repressionen und ordnete am Donnerstag, den 3. Oktober, den Ausnahmezustand an, der für 60 Tage die einzelnen Garantien der Ecuadorianer aussetzt, wie das Recht auf freien Transit, Versammlung und Vereinigung, das verlängert werden kann. El gobierno ha acabado con el Estado de Derecho y la eliminación de los subsidios. Los despidos masivos le costarán dolor, hambre y sufrimiento al pueblo ecuatoriano. Die Regierung hat den Rechtsstaat beendet und die Abschaffung von Subventionen und Massenentlassungen wird das ecuadorianische Volk Schmerzen, Hunger und Leiden kosten. En Perú, el presidente Martín Vizcarra anunció el lunes pasado la disolución del Congreso, poder del Estado del que carece de apoyo político, por lo que ninguna de sus iniciativas progresaba, mientras la mayoría parlamentaria respondió calificando de ilegal su cierre y poniendo en marcha un proceso para destituir al presidente. Was die Krise in Peru betrifft, so kündigte Präsident Martín Vizcarra am vergangenen Montag die Auflösung des Kongresses an, dessen Macht ihm die politische Unterstützung fehlt, sodass keine seiner Initiativen vorankam. Die parlamentarische Mehrheit reagierte, indem sie die Schließung als illegal bezeichnete und einen Prozess zur Entlassung des Präsidenten in Gang setzte. Hasta el momento, ni la Organización de los Estados Americanos, OEA, ni el gobierno del presidente de los Estados Unidos, Donald Trump, se han pronunciado contra la violación de los derechos humanos de los ecuatorianos, ni sobre el enfrentamiento de poderes en Perú. Bisher haben sich weder die Organisation amerikanischer Staaten, die OAS, noch die Regierung von US-Präsident Donald Trump gegen die Verletzung der Menschenrechte der Ecuadorianer oder die Konfrontation von Mächten in Peru ausgesprochen. Aquí hay una diferencia de cómo tratan los grandes medios y organismos internacionales a Venezuela con mentiras y desprestigio, y a Ecuador y Perú con silencio para callar la crisis. Hier ist ein großer Unterschied in der Art und Weise, wie die großen Medien und internationalen Organisationen Venezuela mit Lügen und Diskredition behandeln und Ecuador und Peru mit Schweigen, um die politische Krise zum Schweigen zu bringen. Mientras la dignidad del pueblo venezolano se engrandece cuando el Estado
sociales en cumplimiento de la Agenda 2030 para atender la impostergable lucha contra la pobreza y la desigualdad. Compromiso asumido por el gobierno venezolano ante la Organización de las Naciones Unidas, ONU, en días pasados. Während im Vergleich dazu die Würde des venezolanischen Volkes geachtet wird, wenn